Helo, Sioned Dafydd dwi, a dwi'n uwch ddarlithydd ar gyrsiau addysg gychwynnol i athrawon yma ym Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd. Dwi'n dysgu'n benna ar y cwrs Rhaglen TAR, cynradd, a dwi hefyd yn gwneud rhywfaint o ddysgu ar gyrsiau eraill israddedig ac ôl-raddedig. Ar ôl dilyn cwrs gradd mewn Cymraeg ac yna cwrs TAR, fe fues i'n athrawes am nifer o flynyddoedd, cyn troi at hyfforddi darpar athrawon. Fy maes arbenigol ydy'r Gymraeg a maes dysgu a phrofiad ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu. Dwi'n ystyried bod hwn yn amser cyffrous iawn i fod ynghlwm wrth baratoi athrawon ar gyfer y proffesiwn. Mae'r Cwricwlwm i Gymru yn cynnig cyfle gwych i athrawon gael bod yn wirioneddol greadigol wrth greu a chyflwyno cwricwlwm addas ar gyfer y plant yn eu gofal. Mae hwn hefyd yn amser cyffrous i ni fel Cymry Cymraeg wrth chwarae'n rhan i gyrraedd miliwn o siaradwyr erbyn 2050. Mae hi felly yn bwysicach nac erioed i baratoi athrawon deinamig ac ysbrydoledig gallu gwireddu'r uchelgais hwn. Dw i'n mwynhau ochr fugeiliol fy rôl fel tiwtor personol, ac mae cael cefnogi darpar athrawon wrth iddyn nhw gymryd y camau cyntaf hynny i fod yn athrawon go iawn yn fraint. Dw i'n mwynhau bod yn dyst i'r egni a'r frwdfrydedd hwnnw sydd gan ddarpar athrawon, ac yna gweld eu datblygiad a'u cynnydd wrth iddyn nhw dyfu mewn hyder. Rydyn ni'n annog pawb i gael athroniaeth bersonol wrth dyfu i fod yn athrawon. Rydyn ni am i bawb feddwl am ba fath o athro maen nhw eisiau bod, ac yna mae'r weledigaeth honno yn rhoi sylfaen gadarn iddyn nhw wrth ddatblygu'n broffesiynol. Mae carfan y myfyrwyr cyfrwng Cymraeg ar y cwrs TAR Cynradd yn gymuned glos, ac mae'r gymuned yn un sy'n parhau gydol gyrfa. Mae myfyrwyr yn hoffi'r pwyslais ar gyd-weithio a chefnogi ei gilydd, yn union fel mae athrawon yn cyd-weithio a chefnogi ei gilydd mewn ysgolion. Dyna dw i hefyd yn ei fwynhau, sef cydweithio gyda fy myfyrwyr a gyda fy nghyd-weithwyr mewn ysgolion partneriaeth er mwyn darparu to newydd o athrawon.